Memorize gora no foribo, zuban cíkibolla mone foribo. Onora hañsé hañsé aiyóre zuban cíkibolla, kiyólla ibar kimot buza foribo bóle cúrur mazé. Manúic ókkole zehón ekkán cizor kimot no buzé de óile, yíanoré dam no de. Tará Cahed báiyor ekkán topic ot accíl social media mazé, online mazé language ibáre añára keéngori develop goijjum. Añí hoi no fari onoráttu ki asé né, application asé né, Google mazé, endilla YouTube ottu, endilla Rohingya zuban fori fare de endilla ki táka foribo? Giya application táka foribo, ére zin onora ére publication kitab ókkol lekkón ére diyóre download goríyore fori fara foribo. Ar onora adá class or, for example, kitab grade 1 tákile, íba gura translate goríyore ére ki gorí don? Ére ekkán hotá óilde hodún maincóttu córom lage, language ín cíki de. Ítaralla ekkán easy asé de, online or mazé añára record version diyum. Gura ek class or kitabor añára explanation goillám, yá zattú ze mone hoó te cíki faribó. Ar ítattú school ot aá no foribo. Yián ekkán asan torika añára language ore sorsa goríbolla. Yián gorí farim añára. Aró beci dóro, e dóronor program ókkol goríyore, añára zin dóro ehón, fuain ókkol hoiye añárattú nize baze ekkán giya laiggé, éilla añára boloke boloke maze maze zaiyóre, maze maze hodún campaign goijjum, awareness campaign. Gura fuainore hotá hoó diyum, Rohingya language or mazé. Arekkán beci important, añí beci cúkuriya, onora thumbnail leikko, history leikko, science leikko. Arekkán ciz lekón sa, onorattú asé táki fare, añárar rosom. Añára decór mazé añára dekkí, añára uzurtara aró beci dekkí, añára gór saito zaile biyat zaito. Rosom íba eçé giyé. Giyé no ze? Ruwa ruti zaile biyat zaito. Aró beca beci gótona ókkol asé. Kintu añárattú thumbnail or mazé tuli dóra foribo. Añárar rosom iínoré tuli dile añárar koum íba hondilla model ki accíl de, ettefak accíl de, cántiré fosón goittó de, yián añárattú ki gorí diya foribo. Añára dóro Bormar history buzáite zaile Rohingya koumottú aré cántiré fosón goittó de koum no accíl. Onora e thumbnail iínoré ki gorí saiyón. Ehón añára dhoilla fudhilla mamalar zoriya yiánor mazé question aiyér. Añára noóile bout decór mazé añára problem ki ókkol gorí faittám. Etolla añár hotá óilde báiyain, zuban hoódde íba uggúa koumolla beca beci zorurot, uggúa koum háñsi táki fare, uggúa koum no táki fare, ítarar báca duniyar mazé baki táke, ítarar rosom baki táke. Yián añára mone raikkúm, aijjar din ki din? Aijja Jular ho tarik? Aijja Jular ho tarik, aijja din yián ki, añárattú monot asé? Cónibar, arekkán kissú nái? Ki? Há? Thík asé, cónibar ar ki, Saturday buzílam, ar ki asé? Añárar murubbi ókkolottu zare, aijja din yián añáralla hondilla? Yián, há? Na, na, añára refugee hísabe goijjám, añára Bormar decítta hísabe hoi, añára ekka zor hoi. Bormar decítta hísabe din yián añáralla hondilla? Aijja Julair 19 tarik, aijja azani ni. Aijja ki? Azani ni. Añára Bormar decítta hísabe lore, añára zendilla mother language dóile din falon gorí, añára din yián añárattú falon gorí fara. Yián Rakhain loiyóre taaluk no, Arkan loi taaluk no. Yián ekkán Bormar identity. Añárar Bormar mazé bout manúic ókkol age claim goittó, Rohingya Bormar flag ore beizzoti goittó. Bout illa gótona ókkol asé, kintu añárar age beci buzá goilté aiccé. Yián añárar dec, añárar ehón foijjonto honó murubbi ókkol, honó enkelabor leader ókkole Arkanore separate ore demand goijjé de yián añí no fúni. Óite fare bout zonottu bout illa hidden policy tákit fare, bout illa giya tákit fare. Kintu añárar Rohingyar zetará bála elomdar asé, añárar Molana Hanif sáb óte cicin goijjé, onora íbar loi zetará close asé, íba ottu udar goijjé. Íba yó cici anore no asé, añárar Molana Akif sáb tará asíl, añárar farar. Ítara yó de enkelabor ham ín goijjíl, añí zeddúr zani, ítara yó sirare no sá. Zetará hákikotore buzé, ítara yíanore no sá. Yían bout estalabar hotá, yíanor mazé bout illa argument tákit fare. Foila cúrur mazé añára Bormar identity añárattú mone raká foribo. Añára yar age añárar parliament member ókkole parliament or mazé asu tulílla asé. Zeta añárar Rohingya parliament mazé asíl, añára Bormar fúañti tákibolla sai. Añárar uzur tará zane, historian ókkole zane. Añárattú mone raká foribo ze parliament member ore asu ínore dil de, tará añárattú aró bout báfi ore dil. Añí goto háilla yó uggwá program mazé hoiyí de asé. 2012 añí yián hoiyóre fura dim, lamba ói zaibo. 2012 mazé zibá añára góthona óiye, kiyólla óiye? Mema Muslimor doccúa zomot alam, zodi yián olla no né? Musolman hísabe añárattú moral zimmadari asé, ítarar fúañti tíaibolla. Kintu ze manúic olla tíai, manúic ínor hálot Rengma mazé zaile, tará yó Rohingyar biruddé. Yián onora hoi faro né? Onora saiyon, Mema Muslingor beca beci lidar ókkol asé decor bútore. Sara saito añára Rohingyalla beca beci ham ókkol gori faitto. Kissú manúic ókkole gorer. Kissú manúic ókkole gorer, kissú manúic ókkole añárar against gorer diya asé. Toi iín hodún añárattú historical ciz ókkolore añárattú monot raká foribo, añára fottíyan cizore emotionally gori no faijjum. Toi aziya din yián añárattú monot raká foribo, añára Bormar decóitta de tolla, añára Bormar identity de tolla. Toi eçe no zon, yáttu aró beci mosjid eçe bútore ekzon Mema Muslim nai. Ibá honnúa monot asé añárattú? Ibá honnúa? U Razek. U Razek hoddé ibá yó aziya mora giyé de. Ibá uggúa Mema Muslim. U Razek hoddé ibá Bormar poiyare ONG accíl, education minister accíl. Ibá ekkán hotá hoiyé, Allah fura diyo. Ekkán dec, ze decót mare bála fonná táke dóile dec yián torki ó. Mani poiyaye kom, thaim fe kom. Bála elómot dóile dec yián ki óibo de, torki óibo de. E dec yiánot dóri elóm komzur dóile dec yián komzur óibo. Yiánor añí ikká tani. Ze koumottú elóm nai, koum íba zibon bór gulamit táka óibo. Óite fare onora yiánor mare estalaf gorí faro. Ze koum elómdar ó, ítarare gulamit rakí no fare. Kiyólla tará hókolla abas tule. Tará suk kúli zagói, tarare gulamir zindigit gorí no fare. Ar ekkán añára Bormar age tin kelasot accíl. Amyun Sani. Zibá Bormar mare Britice eskul ókkolore, university ókkolore, tarár monca mozin fonná foraibálla cesta goijjíl, e thaim mare Bormar manúic ókkole protect goríyore din íbare ki goijjé? Protect goijjé kiyólla? Britice cesta goijjé de ki Bormattú elómore hári háñza felaiyore tarár monca mozin fonná foraibálla buli cesta goijjíl. Etolla duniyair mare zedún dec ókkole lamba thaim hókumot goijjé, tará foila cúrur mare dóngco goijjé de fonná. Yián onora history re saiyon. Britice ze ze zagar mare zaiyore kamiyab óiye, ítara divide and rule uggúa policy accíl. Koum forok gorí felaitó de British ókkole. Ítara eçe bútore elómdar forok gorí felaitó, elómdarore bála chance dito, bála mouka dito. Zetará hom elóm asé, ítarare beci sibito. Etolla elóm hoddé ibá uggúa endilla cámana, zibáye koumore agasá mare foijjonto foóñsai fare. Zibáye koumore taátor dolat foijjonto loi zai fare. Ibá eto boro, mane ki, uggúa nuclear bomb. Zibá maille céc ói zaibo. Etolla ibáre añárattú bála gorí estemal gorá foribo. Ar ekká ciz hoiyóre añí en gorí Amerikar mare hala koum zibá asé, aijjó foijjonto ítara dec yiánor mare zulumot asé, discrimination or mare asé. Kintu hala koumottú Barack Obama dhikka uggúa manúic dui term Amerikar mare president goijjé. Kiyólla goijjé? Elóm loi goijjé. Zettót mare hala koum ókkole age tarare beci siber, tará hoódde añára dec yiánor mare siyasoti, endilla códori, kissú loiyóre añára koum ibáre overcome gorí no faijjum kiyólla, ere koum beci de tolla. Kintu tarare añára elóm loiyóre overcome gorí faijjum. Etolla hala koumor bútore ekkán secret policy accíl de, tará elóm foitto. Añára Amerikare honókkan ciz loi hókumot gorí no faijjum. Bol loi no faijjum, power loi no faijjum, tiañ loi no faijjum, cúndorota no faijjum. Kintu elóm loi faijjum. Etolla yián proof, Barack Obama, aró Amerikar mare boro boro position or mare, even ya agor term or mare, Amerikar boro boro national security ki ókkol, advisor ókkol hala koum accíl. Tará elóm loi overcome goijjé. Etolla añárare zetará zulum gorer, ducmon boro óileyo, añára elóm loiyóre añárar ham inore overcome gorí faijjum, incállah. Etolla añárar zubanore añára bec bec foriyum, ar zetará ere community r manúic ókkol asón, onora zubanore priority don. Añára Arkanor mare mosjid modorasa soillé de añára dekí, Saudi Arab, endilla oinno oinno zaga zaiyóre sana goríyóre Rohingya Education Board olla sana gorí no fare niki? Ar ekkán personal hotá hoidde. Foila cúrur mare community ye support goró. Dui lombor mare zilla mosjid modorasa sana goríyóre soli fare dóile, e Rohingya National Education Board o sana goríyóre soli fare. Ibá ye Rohingya koumolla ham gorér de. Ibálla kiyólla sana gorá hoito? Ibát kiyólla sana diya manúic ham no óito hotá. Etolla añár hotá óilde, añára community ttu, community r hañsé zaiyóre, taráttu support sai, añára zetará así tará yó onora dóri, onora endilla system goró, yián aifor hotá no. Bangladecor mazé ehón political party ókkol soler de, maincór tiañ loiyóre. Onorar, ki hoó, Rohingya National Education Board ottu mane ki tiañ di fare de endilla kissú mechanism ókkol onora ki gorón? E thaim mare zattú mone hoór te onoráre thiañ dibo. Onorá yián aif no. Añár koumolla aññí ham gorí di. Maga añálla aif no. Yián añálla gorí di no. Aziya e boinan báiyain inolla dóri añára hóram magila yián añárálla aif no. Yián añárálla gorí di no. Hétolla añára cici inore demagot rakíyore incállah gorí, añára bekkúne YMM ore support gorí dim. Aññí yó zeddúr fari eddúr gorí dim incállah. Assalamu alaikum.